Chiv koob, khawv koob. Lo lus chiv txhais tau hais tias pib thiab loj hlob sab hauv tawm tuaj nrog sab nraud txhawb. Lo lus khawv txhais tau hais tias yog ntawm lub ncauj lo lus txheev thiab seev tawm tuaj lub suab. Lo lus koob yog txhais tau hais tias nyob hauv thiab nyob ib ncig tag nrho. Chiv koob khawv koob pib qhov twg tuaj? Yawm txiv zog loj zog nchav muaj lub suab nrov thiab nroo, nyob plaws yim ntuj plaws yim teb, niam nkauj hnub thiab txiv nraug hli, sab ntsuj plig, yaj yeeb, zaj thiab tsov los nyob kom sij haum xeeb. Cim fab xwm meem li txuj ci phum tawm tuaj, yoog raws lub ntuj daim av txoj kev cai. Tus dej ntws li cas ces mus li ntawd, huab cua tshuab li cas ces tig li ntawd. Chiv koob yog siv txuj ci hluav taws xob chiv lossis pib hauv lub nrog cev tawm tuaj, yog siv lub cev cov fais fab los pab txhawb, kho phum thiab tu tus kheej lossis pab lwm tus neeg. Ua ntej yuav chiv tau cov hluav taws xob fais fab no, tus neeg yuav tsum yog ib tug neeg nyob tau tus tus, thiab tsis muaj tej kev daig hauv lub nrog cev, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj ib tug mob loj, ntsuj plig nyob puab cev, thiab tsis muaj tus dab tus ntxoog puab thiab dai tus ntsuj tus plig. Yog tus neeg chiv tau lub zog loj no hauv lub cev, nws yuav tsum paub yoog phum thiab khoo kom tau, thiaj li tsis muaj teeb meem rau nws tus kheej. Yog nws yoog tsis tau ces yuav rov khaub zig nws tus kheej tom nws, ua rau nws vwm thiab muaj mob. Chiv koob yog ib yam zoo siv los pab lwm tus neeg tus plig, kom rov muaj zog thiab phum tej kev mob kev nkeeg tawm hauv lub nrog cev mus, kho tau daim nqaij daim tawv kom nqawm tuaj kom zoo. Khawv koob yog txuj ci uas siv ncauj lo lus ntuas thiab siv lub suab nkauj lossis lub suab paj nruag nrov tawm tuaj xav mus pab roos txhawb kho thiab phum mus. Cov suab no muaj kuab muaj zog, mus tau deb tau ze, mus sab ntsuj plig sab nruab yeeb mus. Xws li siv qaib lub suab los quas plig rov los, ntaus nruas mus txhawb tus txiv neeb lub zog, txheev seev, suab hu nkauj, tshuab qeej, hu mus nqee thiab mus deev me ntsuj plig, los koom thiab los hu ntsuj plig kom hnov kom rov tig feeb rov los rau sab yaj ceeb, rov los vaj rov los tsev, lossis siv mus xa tus tuag tus plig mus thawj thiab thawj thu taw kab taw kev, kom nws paub yuav mus tog twg. Chiv koob khawv koob mas yog ib yam txuj ci siv nrog neeb yaig los tau, siv nrog yum vaj tshuaj ntsuab txheev kom muaj kuab los tau, lossis cia li siv chiv koob nrog khawv koob lossis nyias siv nyias los yeej tau ib yam. Chiv koob khawv koob kuj muaj cov siv mus ua tej yam tsis zoo los kuj muaj thiab. Tej tug muaj txuj kuj txheev ntsuj dab mus tom neeg mus ua phem lossis txheev txuj khawv koob mus nyiag ntsuj plig thiab. Thaum ib tug neeg tuag yog li cas Hmoob txoj kev cai dab qhuas kev ploj kev tuag thiaj li yuav tau mus zov tus tuag, mus txog hnub muab zais muab faus. Yog muaj tus neeg tsis nyiam tus tuag lossis nws muaj yeeb ncuab, xav siab phem tuaj ua phem rau tus tuag lub cev, tuaj tso khoom lossis tuaj tsim lub cev, ua kom tus tuag tus plig muaj kev chim, thiab kom tus tuag rov los thawj thiab lwm tiam muaj tej yam tsis zoo rau nws lub cev tshiab. Cov laus thiaj li kom zov kom zoo, saib kom zoo thiab. Tus tuag mas nws tus plig tseem nyob ze ze nws lub ntsuj cev, tsis tau mus thawj thiab thawj thu, tseem pheej zov. Yuav yog ib tsug 13 hnub mam li dua toj dua dawm. Tus plig yog siv chiv koob khawv koob mus nqee mus koom. Thaum tseem nyob ze ze lub cev ces tus plig yuav mus tsis tau thawj thiab thawj thu, zoo li siv hluav taws xob los khi tus plig cia lawm. Tus neeg es siv chiv koob khawv koob yuav koom tau tus tuag tus plig coj mus khoo ua qhev thiab siv mus, rau qhov tsis kaj tsis zoo. Yuav raug tsim txom lossis mag mus kaw cia mus nyob rau ib tug mlom lub cev, lossis ib lub hub, lossis coj mus kaw cia rau ib lub pob zeb lub cev, ces nws yuav mus tsis tau qhov twg, yuav mus thawj thiab thawj thu tsis tau. Chiv koob khawv koob yog txawj siv los pab neeg ces yeej muaj nqis thiab muaj kuab pab tau ntsuj plig thiab lub nrog cev. Ho yog tsis txawj yoog tsis txawj siv thiab muab siv mus rau qhov tsis zoo ces yeej yuav rov los khaub lig cua tus neeg uas chiv thiab khawv ntawd zoo li zaj thiab tsov yuav tau sib tog nyob tsis sib haum xeeb.